Mu gihe kw'isi yose abantu bahanze amaso kuri Europe mu bihugu bibiri arivyo Uburusiya na Ukraine, aho intambara yisasiye inganda abantu babandanya kugandagurika, aho amakungu abandanya gufata ibihano bikomakomeye ku gihugu c'Uburusiya, aho benshi biguma bibandanya bibatera ubwoba biyumvira ati mbega ibi bintu biguma bimeruko nishobora kwaduka intambara y'isi ya gatatu canke bigiye kumera gute. Rero imbere yuko tubamenyesha ikibazo cadutse hagati y'Uburusiya na Leta Zunze Ubumwe za Amerika kubw'ibihano Leta Zunze Ubumwe za Amerika zabandanije gufatira Uburusiya, reka tumaze turabire hamwe amwe mu mateka y'umuperezida w'igihugu c'Uburusiya. Mbega afise imyaka ingahe? Iyi ni Burundi Kingdom TV, kuri mikoro muri kumwe na Dorine Kaneza. Kora subscribe, share na comment kugira ngo misi yose dushize ku kiganiro uzohora uwa mbere mu kuronka notification. Uyu mugabo mubona hano ni umugabo yabaye icamamare kubwo intambara yatanguje muri Ukraine, akaba ari umuperezida w'igihugu c'Uburusiya. Tumuzi ku mazina nka Vladimir Vladimirovich Putin. Yavukiye mu muji wa St. Petersburg mu Burusiya hari itariki 7 z'ukwezi kw'icumi umwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 1952. Afise imyaka 69 y'amavuko. Putin yahejeje amashuri yiwe mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 1975. Putin azwi nk'umwe mu bantu ba mbere ku isi bakunda igihugu ciwe. Ivyo kubera ko mu mwaka w'ibihumbi 2000 hari ikimenyesha amakuru bamusavye gusoma, ariko aranka kubera ko uyo muntu yanditse ico kimenyesha amakuru yigeze kuba yaragambaniye igihugu ciwe. Uburusiya bwishimira Putin nk'umugabo umwe mu gihugu c'Uburusiya w'incabwenge kandi adatinya igitsure c'amahanga. Yakuriye mu buzima bubayebaye kuko yavukiye mu muryango ukenye cyane. Inzu bari babayemwo bari bayisangiye n'undi muryango, ariko uwo muryango ntaco bapfana. Mu kiganiro yigeze guha abamenyesha amakuru, yavuze ko inzu bari babayemwo yabamwo imbeba myinshi kandi akaba ari we wenyene yahora atinyuka kuzirukana. Uyu mugabo Putin yamenyekanye nk'umuntu atishimira ko hari ubundi muntu yamenya ku buzima bwiwe canke ngo amenye n'imigambi bari karategura. Abantu bakunze gukurikirana ivy'ubuzima bwa Putin bashikiriza ko Putin atigira yishimira igihagararo ciwe, uburebure, kandi ko niyo bamubajije ico kibazo misi yose adashobora kucishura. Mugabo bakavuga ko ataco bitwaye kubera ko ntibimubuza gukomera, kubera ko abandanya akina imikino yiwe ya judo, kandi bakavuga ko akomeye cyane. Azwi nk'umuperezida wa mbere w'umunyatugenegene twinshi ku isi, kandi ko imigwi abahurikiyemwo yose imukunda kubw'ubukerebutsi n'ingoga abikorana. Mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana 1983, Putin yagize mariage na Lyudmila Alexandrovna. Inyuma yo kumarana imyaka 31 babana, banavyaranye n'abana babiri, baza gutangariza sentare nkuru y'igihugu c'Uburusiya guhebana. Hari mu bihumbi 2014 aho batangariza amakungu na sentare nkuru y'igihugu kwahukana, kandi bavuze ko ari ubwumvikane bwabo uguhebana. Imvo nyamukuru yatumye batandukana bashikirije ko babonana gake kandi ko umwe wese yabayeho ubuzima bwiwe. Mu 2018 Putin yatangaje ko ashobora gusubira gukora ubukwe, ariko yabivuze mu vyo gufyina. Haheze umwaka umwe gusa hasasagaye inkuru hirya no hino ko hari umwigeme ari mu rukundo na Putin. Uyo mwigeme akaba yitwa Kabayeva, afise umudari w'inzahabu mu rukino rwa Jeux Olympiques.
Iyo nkuru y'uwo mwigeme na Putin yabandanije kwamamara gusasagara mu gihugu c'Uburusiya. Bavuga ko uwo mwigeme yimirije kuvyarira Putin abana b'amahasa. Haheze amezi 2 iyo nkuru ivuzwe, uwo mwigeme ntiyasubiye kuboneka. Babajije Putin uvyerekeye iryo bura ry'uwo mwigeme n'ivyerekeye ko bari mu rukundo n'uwo mwigeme, arabihakana. Ariko amafoto yaguma aca ku mbuga ngurukana bumenyi yerekana ko koko Putin n'uwo mukobwa bafise ico basaniyeko. Ayeramwe amateka aranga umukuru w'igihugu c'Uburusiya. None ubu naho umukuru w'igihugu c'Uburusiya nibika agomba gutanguza nizaho injyana zishobora kwaduka hagati y'igihugu c'Uburusiya na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abantu benshi babwiye ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zihana urubibe n'Uburusiya birabagora gutahura. Abenshi twibaza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zihana urubibe na Canada gusa, ariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zihana urubibe n'Uburusiya zikongera zigahana urubibe na Canada. Ngaha urabiye kuri carte urabibona neza. None wibaza ko ari kuberiki Uburusiya buhana urubibe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gishingo ca Canada? Mu myaka ya kera, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zari zigizwe n'amaleta 48. Inyuma yuko hongiwe ko amaleta 2 ariyo Hawaii na Alaska. Alaska rero yari imwe mu maleta y'Uburusiya. Amerika imaze kubona yuko Alaska atabwo ifatanye n'Uburusiya, yaragiye ivugana n'abarongozi b'ico gihugu c'Uburusiya ko yoshobora kubagurira iyo leta kugira ngo yegukire Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Baravuganye n'abarongozi b'ico gihugu, barandikiranira bashobora kugura iyo leta ya Alaska ku miliyoni 7,200 vy'amadolari y'abanyamerika, hari mu 1,867. Itariki 14 Uburusiya bwatangarije amakungu ko bukeneye ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zisubiza Uburusiya iyo leta ya Alaska hamwe n'agace ko muri California. Imvo ngo ni kubera ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zabandanije kuguma zifata ibihano bikomeye cyane kuri ico gihugu c'Uburusiya. Mu majambo make gusa nka good luck niyo nyishu Leta Zunze Ubumwe za Amerika zashoboye kuba zo kwishura Uburusiya kuri iyo demande Uburusiya bwasavye Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abantu baguma biyumvira ati none bizoherera he? Uburusiya buzokwemera guheba canke Amerika izokwemera kureka Uburusiya bwisubize iyo ntara? Mwari kumwe Dorine Kaneza, bandanya mugira subscribe hama tubandanye tubatorokaniza amakuru yo hirya no hino ku isi.